Арӕны сӕрты ахизынмӕ Уӕллаг Ларсы рады лӕууынц 5000-мӕ ввахс хӕдтулгӕйы. Фӕзынд дзы цалдӕр километры дӕргъӕн цӕндтӕ. Уадзӕн пункты сӕрты ахизынмӕ адӕм пайда кӕнынц мотоциклтӕ ӕмӕ ма суанг велосипедтӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ регионы сфидар кодтой уӕлдӕр цӕттӕдзинады фӕтк. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ахӕм у Уӕллаг Ларсы район уадзӕн пунктмӕ нырма хъӕуы 5 километры бӕрц ӕнӕхъӕн фӕндагыл рог хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ уӕзласӕн фурӕтӕ сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Арӕны сӕрты ахизынмӕ адӕм пайда кӕнынц мотоциклтӕ ӕмӕ велосипедтӕй, цӕуынц фистӕгӕй дӕр. Цалдӕр боны сӕ радмӕ хӕдтулгӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллонджын бинонтӕ. Бирӕтӕн сӕ нӕ фаг кӕны дон ӕмӕ хӕрд, ӕххуысмӕ сӕм бацӕуынц бархионтӕ. Я первый день вчера перед сном ночью увидела чат в Телеграме добровольцы, волонтеры на Ларс, и с утра мы встретились в городе. Уже были собраны средства, кто-то привез воду, мы доехали, докуда нас пустили, на велосипедах разъезжаем и развозим все, что есть у нас. Ныртӕккӕ адӕмы фылдӕр хъӕуы дон, кӕрдзын, хостӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хӕринаг. Четвертые сутки, вот сейчас 77 часов, мы брали с собой с запасом, мы думали, простоим 36. Вот, все остальное докупали у местных. Республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд пункт. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц дохтыртӕ ӕмӕ психологтӕ, сифтонг кодтой медицинон модуль. Уымӕй уӕлдай ма фӕллад суадзынӕн ӕмӕ ацаходынӕн бынӕттӕ. Бирӕкилометрон рад сывзӕрд бӕстӕйы ӕнӕххӕст мобилизаци куы фехъусын кодтой, уӕд. Фӕлӕ се хсӕн ис ӕндӕр аххосӕгты тыххӕй чи цӕуы, ахӕмтӕ дӕр. У нас была запланирована поездка на выставку. Ехали в Армению и в Грузию. Там проводятся интернациональные выставки собак. И мы везем с собой четырех собак. К сожалению, мы не можем никак добраться туда, потому что вся граница стоит в пробках. Ӕрыдоны, Кировы горӕтгӕрон районтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы снысан кодтой уӕлдӕр цӕттӕдзинады фӕтк. Сӕрмагонд уынаффӕ бафыста Сергей Меняйло. Бардзырдмӕ гӕсгӕ рог хӕдтулгӕтӕн республикӕмӕ нӕй цӕуыны бар. Уый нӕ хауы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстон, уыимӕ Гуырдзыстоны цӕрджытӕм. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд суткӕмӕ Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты уылты Гуырдзыстонмӕ ахызт 9,5 мины бӕрц Уӕрӕсейы цӕрджытӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.